mi pakhathian kan dam chung hian thian za sumnga vel kan nei mane anti chu tam theiang bek chutin anianga ke ka hanin ngai tu le thian ka thian nei to zong hi somni po alakai lo wanga ka ti nang engza ngai nei ve tuang le panhina chuan me pa hian meichia an mungai lo an han mu hian za somre thi chuan an nutelen le len lo hi an en ngal vat zelan ti keima chuan adik le tlat lo ke chu an nar om dan le an mui chat an velte ke en vat zela an nutelen le len lo hi ke en ma sangai lo ve tlat za somni zinga mi kan ni tina ni chu nang za somni zinga yo ma za somre da le comment lama ilo soidon ye o meichia hian mi pa an ngai na zong mai po ni ravin tle ma an du deuh an biak hian an mui hian liak ve zian ti nu pa Puitling film in thual takai en dun thei chu anin ngai nge thuina anin lungwal bi ka anin khathiam ton poka anin bit bi ka riau don ti ma se pathian thu vio lo mai thei poka kha chu ka khelo le nu pui ka le nei ve si dawa khovela kan ta na ni poimo ba chu kan pian ni le kan lo pian chua chan kan hriat chua ni hi ni anti ido fre thin dan nen ein ang lo deuh hlek ang tro kan pian ni in nei ni le thi ni ante thuina ma se kan pian chan kan hriat chua ni ti hi chu i voi khat hriat na ni ve thawin ka ringa ilo chin chia wang don nia a thei khram chuan kan nu pui te mulai hian mit tui ti tlak lo tha e antia a chan chu kan nu pui te hian mi pa te hi a ko top thlenga in ha nan hian an lo mang khop maya mi pa meu mi tui tlak to chuan an thla phang ro ve riau zera nen ti ola mi pa mi ji kha thei mai lo ani chuan a thian kom ngai deuh te tu nge zon chua tumla chu tiang mi zia chuan ni tu ga ngai top hot mai la aswal tam pui da wang mei che chu movie romantic deuh an enjoy hian an feeling sa kon om ma bi kan tia emo an hladu deuh an ngai thak zo che te po hian ani thawang chu mi pa chu kan ni ve em khan chuang lo nia mi pa mo thi an ko pui ti tak salan dan moi lo hian a thak banglam ve thei tlat maya chu wangin I pasal tan khan mo takin in che rangla chu chuan amut ni deuh bur tur le atum deuh mun tur te kha enga mo chen chu aveng ve viau thei nia mei chia hi bazara kan zui fo to in ka ring ma se a fen noi lam thil an ke ko te le a be bom vel le na zui du hi chu an nuam che lo mai thei ma se chu tianga po zui vek thei mi pa chu an mangai bi ke an ti te tlak peka I oi zong ane mo ka khelo le mei chia ten hanin chei liau hian mi pa tu emo tak hiep do in chei mo kan tingot mai theya ma se lo ni hau lo mai mei chia chuan mi pa tan ni lovin an ma ni tan hian anin chei thrin an mut om dan mil deuh te an kalna tur mun nena in mil nia an hriat te le kholum le vo dan mil te nen chu tiang chuan anin chei thrin tlang pui ole top bek tan chuan mei chia nu panuna lung oina mu chu an thin a chhelo dewan tia ma se nu panuna lung oina mu lo le mu na satlu tu ka wanga lung oi lo te pone mai thei kha chu alu tuk hi a tha chuang lova chu tiang chu an nun a treu deuh hlak zel an ti ni ole kan sei to chuan thei hil le duak ola chu wang chuan khati zong kha to tan chuan kan du to photanga nakina apa thina lo chang le la kan lo ti chuak le wat donia comment la mai ngai dan te lo soila comment hit deuh lak te kan mu chuan chung te po chu kan chiar tel thei tho ne o ole idu to phot teang mi patan I hairstyle in me ber tu kan sei dona kim chang lo takin tuna kan sei tu hi lu u ma zir ni ravin mai fanga zir zel zo ka kan sei dona wangin adik fum fe lo mai theya a chan chu kan lu u ma zir hian adang thei viau maya
amai ro chu kan mai pian zia zinga in me ber tur duan ani wangin za som ko chu adik tura ngai phot te hang pakhatna triangle shape an tia khabeu kwal thui deuh ang chi te po tira adik ome heng ang mai fang nei tan chuan sam toy lu tukati amoi lova chuti lain a bekero atoi lam ni ngei boxe ti chuan a bin zonga khui pial emo a khampe zonga khui pial emo a khampe zong sia hanti thuk deuh le chal khu zonga hanti tho deuh siang kha ain me beka an ti ni panhina square shape an ti le a triangle nen kha nen an lo na chu khabeu kha akwal thui ve tho nangin mai kha adung zong le wang zong kha in chen viau thunga alema kan huang hian mai atung lo dewa mai bial hanti don chon ani che si lowa hetiang mai fang hi chuan in menga le a achung se po khani se in me thowa iti kong du ni poin a tha thowa achung se takle abek kong takani poin amoi le viau zela abek kong le achung se a khamphei zong khui pial po ni se amoya idu beka thang to me don ani hetiang mai fang nei hi mai fang tha an ni pathumna round shape an tilea heng ang mai hi chu an khabe zum lovin akwal ga ya chu wangin an mai lang biala alemang hian a bial ga ya wangin mai fang ki ang kha an nei velawa mai bial te potira adik phian ome heta po hian a bek toy lama moi le a chung khui pial ro a chi velu tuk lawa a chan chu min te lang bial le zual duwa upa khuin a thozong si na mo ti chhovekin ti zum si lovin emo abin zong dewa khueni poin pial than lo se amoi du ni palina diamond shape ho chu khabedo lam polma mai tung tira fu ome alemang hian ama sobera chuan ti zum chho amoi phiana ma sei ti zum chho chuan a bek ti kong lu tuk du su a chan chu ati tung zol duang a bek ti kong du poin a chuk zongin a koi devin khui thala pial than si lovin ibin du poin pial than lovin tlema tho devin a to beka chuan chal khu tira tho deuh hleka ti thlak po ain me ni amoi ti bek le i konfina bek hai thlang to me don ani ole a point to beka chuan oblong shape an tilea mai tung ve hrim khabedo pon ni chuang lawa mai tung ve hrim tan a bek ti kong lutuk lovin upa khuin tho deuh hlekina moya tin a bek ti sei deuh kan ti ta sa upa khui pial thana han khui po hi anin me phian ani tin a tholam zonga khui po dik phiana upa khui deuh lampang ngoti du lo poin achung se lutuk lovin iti chho thei thawa zum lutuk lo le ar hloi ni si lovin ale mai mong hian ole mai ne na email kha lo chin chiala a eng bek thange moi ti le in me tu khai khathiam thei don ani tin tu na health sar gan sei kha chu achikim lo hle maya a huam zau zok te po kan la ti chole zelanga engpo ni se tu na kan ti china khan ke chu ka mai chu point lin ang kha nia diamond shape ang kha nang enge mai ang ni vele in me bek tu ni khiate comment la mai kon sei don nia lai da ko ga kan in mule bek don nia